na maraot na barata matapos maresibian impormasyon katako digdi. Pinakadipisil na papel sa buot ini nasa indang pigigibo sa kada may siring na mga pigaasahang pangyayari. Nangako si Lailo sa misis kan biktima na itataon ninda ang gabos na kaipuhan na tabang. Sa ngunyan, padagos pa man giraray na nagigibonin mga paagyan embahada para mahanap ang tulupang Pilipinong nawawara. Nagpapadagos man ang pagtataong tabang kan OWA asin Migrant Workers Office sa iba pang mga Pilipinong ipig-ibakwar sa ligtas na lugar sa Israel. Yan ang pang alas 10 na news alert atod kan RRS Marketing located at Quezon Avenue, Legazpi City in front of Ayala Malls, Legazpi. Hatod man kan Mar Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix ang kapintunay na may herbal at puro ang sangkap ba sa Mar Cafe Suabe. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Sibo ano? Duro igda ka na? Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. My God is so big and so strong and so mighty. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Barameda. Uwi na ang programang Proudly BUNU. Bicol University, programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manungod sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini matukarman ka napapanahon, as in praktikal na stratehiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan, kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, as in sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University Extension Management Division. Uya na ang programang Proudly BUNU. Okay, alright mga tugang, maray na agapos sa tuyo agabos. Liwat, digdi po kita sa tuyong programang pang-edukasyon at pang-kabuhayan atod sa tuya kan BU Extension Management Division. Siyempre, live man kita sa mga outlet kang Bicol University, sining man dyan sa BU EMD. Garayaw na kita sir, nahiling ko na so pandok mo sir duman sa ano. And then live kita sa Radyo Veritas and sa DCTV Channel 8 yan. Ako po sa inyong amigo sa radyo, sa ngarangan sa kuyang partner, si Professor Edgar Barameda na ano man yun yan, igwaman po nin pinaglalakaw na importante. Kaya po, ako sa inyong makairibahan, ngunyan na alas 10:04, hasta atya na alas 11 nin pagkaaga. Sa ngunya aga mga tugang iwa po kita nin bisita, tamang-tamang sa tuyang bisita, timing nun ini si Sir. Ang bisita po niya tungunyan si Professor Nel B. Hugo. Diyan po siya, professor po siya sa Jesse Robredo Institute of Governance and Development. Yan. Ang pinakang sentro kang ururon, voters education and moral engagement. Uy, tamang-tama ini. Arwat yan, pababatiw niya to si Sir, ha? Gusto niya tungunyang paabutanin pagbati po, siyempre. Ang gabos ng mga opisyalis kan Bicol University sa panginot kang samuyang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Yan. Good morning, Press. Good morning, Sir. As in, siring man sa gabos na mga opisyalis pa, mga vice presidents, isiring man lalong-lalo na po sa pamayo kan BU Extension Management Division na dahil iba po si Dr. Marcia Rico. Yan, si Ma'am. Good morning, Ma'am. As in Kara-Edge, as in gabos pang mahihigos na staff. Diyan po naman sa BUAMD, si Associate Director
Professor Rowena Weng Zoilo. Doktor na kayo si Manay Weng. And sa unya na pagkaaga, yaon nga yan sa tuyang sa studio mismo. Ang magiging natong espesyal na resource person para po sa temang nabanggit ko kasubago. Tatamang-tama po baga ngunya na maabot na October 30, mga katiwala, makuya na po, ma-eleksyon na. Yan. Eleksyon sa kahalawig na panahon na di. Kita ning barangay elections, magkakaigwa man giraray, malalawos man giraray after several postponements, lalo na po sa lindong kang dating administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Si President Duterte kayo dahil nagkaigwa ni barangay elections. Tama ba ako? Binisala. And ngunyan na 2023, lawas na po ini, naka-schedule na ang gabos. Gigibuho na lang ang burutuhan sa October 30. In fact, pinagdeklara na ni President Ferdinand Bong Marcos Jr. ang October 30 na sarong special holiday. Yan. I-deday kayo ding trabaho tapos daining eskwela. Ta holiday, di ba? Yan po naman. Tanganing makabuelo ang gabos na magburoto, sa saindang mga kapitanes. Yan. Importante mga tugang na mapili niya to ang mga magkaninigong lideres. Diyan po naman sa barangay level. Pasensya na kung nagsabit ng halunang kung yan Dahil ining mga kapitan, mga kagawad, mga SK chairman, chairperson, asin mga kagawad man, mas tamang-tama na makapili kita nin mga dedikado na magserbi sa saindang mga barangay, magserbi sa saindang mga constituentes, sa kabilugan magserbi sa saindang mga komunidad. Yan. Importante po yan. Na magkaigwa kita nin mga desidido, mga dedikadong leaders na iyo ang katuwang kan mga haralang kaunya tong local government officials, tanganing magkaigwa nin matanos asin pasiring sa pag-asensong pagpadalagan kan mga pangyayari dyan, mga proyekto, programa sa Ladukan Barangay. Yan. Kaya piliun niya to. Ang mga magiging leader niya to dyan, tangani na mamakaray lalo ang satuyang barangay. Sir? Okay ka na, sir? Okay na po. Okay, sige. Nadawang ka na, sir. Sige, mga tugang, yaon na po ngunyan ang satuyang resource person, si Professor Neil Hugo, kan Robredo Institute of Governance and Development, dyan po naman sa Bicol University. Sige, sir. Bati ka po sa mga paraantabay niya to, sir. Okay, Diyos maray na aga po sa Indogabos. Diyos maray na aga Bicol University. Diyos maray na aga sa sakuyang pamilya sa BU. Ang Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development. Sa panginginot kan samuyang direktor, si Dr. Noemi Ibo. Asin ang samuyang department chair, si si Prof. Eda Pahe Adornado. Ang faculty, ang mga estudyante na nagdadalan, naghihinanyog sa satuyang programa. Ako po ang sa indong makakaibahan sa pagtukar kan bago na naman na diskusyon o topic ko niya na ALDAW and Voters Education on Moral Engagement. Bago tapupunan ang satuyang paghurup-hurup, tugutin nindo akong basahon kung ano ang sinasabi ni Mahatma Gandhi manunungod sa satuyang topic ngo niyan. Sabi niya, the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. So tama man ang God, napapanahon ngo niya na paghurup-hurupan ta ini, ninhulita, nagkapira na sa ng ALDAW, mahiilihir na kita kan sa tuyang mga barangay na opisyales, saka mga SK officials. So, ang sinabi ni Gandhi, magayon na paghurup-hurupan, ninhulita, may sinasabi siya, manunungod sa pagsiserbisyo. Sabi, ano ang mga pwedeng makuatang
leksyon duman sa sinabi ni Gandhi. So, andalan kan pasiring sa sadiri, iyo andalan pasiring sa iba. So, iyo ini sinabi ni Tria sa iyang libro, An Pilosopiyang Bicolnon. So, ang pagsirbi, dalan kan sadiri, pasiring sa iba. So, nabibisto mo an sa imong sadiri, sa paagi kan iba. Orognamente, sa pagserbi sa iba. Natural na sa tao ang paghanap nin kagrupo or kaibahan mo. So, kaya nga ni kung magsain ka, an inot mong iniisip, sisay kayaan makakaiba sa kuya. O kaya iyo iniad saro sa natura ta. So, nagpupulong-pulong man kita o naghuron-huron man kita. Tanganing mapag-ulayan kung ano ang mga pinag-aagihan ta, kung ano ang mga sentimiento ta sa buhay ta. So, ini ang kateripuna. Kaya, sa paghurun-huron na ini, nabibilog ang banwaan. So, nagkakaigwa kita nin banwaan. Okay. So, ano ang banwaan? Ini ang kateripunan nin dakul na pamilya sa sarong lugar na igwanin sarong lingwahe asin kultura. So, considering ang banwaan nagpupuon sa pamilya na igwang sarong lingwahe asin sarong kultura. So, ini man, nabibilog sinda nin kaayonan tanganing masimbag ang pangangaipo nin lambang miyembro. So, aram ta mananggad na kita, bako kitang perpekto, may pangangaipo kita. And ang pangangaipong yan, natutugunan yan kan lambang miyembro kan sa tuyang banwaan. Sinda nagkasararo sa pangiturugan asin pagpangataman kan para sa karahayan kan bilog na banwaan. Nagkasararo sa pangiturugan. Gustong sabihin, may vision ining banwaan na ini. Bako ining basta-basta sa na grupo, kundi igwasindang pangiturugan, igwang vision, kun pasiring an sa indang banwaan. Digdi, sinabi naman ni Tria, na igwang dakulang pagkakaibaan na mamanwaan saka sa kahimanwa. So, anapod sa mga miyembro kan banwaan, iyuan na mamanwaan. So, uminagi sa imong harong, inaputang namamanwaan. Ang nasabatan mo sa SM, namamanwaan. Ang nasabatan mo sa simbahan, namamanwaan. So, ang kapwa sa laukan banwaan, inaapod na kahimanwa. Okay. Kahimanwa. So, garo nagrarom kita. Ano ang gustong sabihin takan kahimanwa? Ang kahimanwa sarong kapwa na may pagmakulog sa banwaan asin sa kapwa kahimanwa. O digdi na mahiling ta ang pagmakulog. So sain kita nakakahiling nin pagkahimanwa. So kung sarong estudyante bago ka ikanasanaan huring estudyante na maluwa sa classroom, pinapaltok mo ang electric fan, ang ilaw bago ka humali, pwedeng sabihin na kahimanwa. Or ikaman, nagtatabang sa imong professor, or kung si isay man na naagihan mo, maninigong apodon na kahimanwa. So, digdi sa puntong ini, haputon ta daw an sa tuyang sadiri. Ano kaya? Ano kita? Namamanwaan sana? Or sarong tunay na kahimanwa sa banwaan? Ang banwaan, iyo ang komunidad din tao na nangyayari ang pakikipagkapwa. So, magayuno na paghurup-hurupan ta. So, nagpulong-pulong kita, nagurulay-ulay kita, asin nakabilog kita nin komunidad. And digdi sa komunidad na ini, nangyayari ang sa tuyang pakikipagkapwa. Kapwa-tao. So, gustong sabihin kan, tataramo na ini, kapwa, mayo sa tuyang nangungurog, asin mayo man sa tuyang inaapi. Pantay-pantay sa nakita. Pakikipagkapwa. Kung ining grupong ini, mga taong nagpapakatao,
madalian pakikipagkapwa sa banwaan. So kung ini, maray na iba nag-aanduyog sa mga programa sa vision kan sa tuyang komunidad, madaling makipagkapwa sa banwaan na ini. Sa presente, paghurup-hurupan ta ini. Sa presente, ano ang nahiling ta daw? Nahiling ta daw ang pagpatinabang-tabangan sa satuyang banwaan? Ano kaya? O ano nahiling ta na may pagmalasakit daw kita sa satuyang kapwa? O yaon daw ang satuyang pagmakulog sa satuyang banwaan? Kung hilingon ta sa worldwide perspective, dahil pa sa nanahaloy ano ang nangyari sa Israel. Ini global phenomena na harayuman kita pero for sure may epekto ini sa satuya. Padua, ang nangyayari sa West Philippine Sea. Makahirak-hirak ang satuyang mga parasira ninhulita garubaga gusto na sanang kudalan kan China ang mga yaman na recursos naturalista and nadideprive kita kan mga bagay na para sa satuya. And recently, mainit-init pa ini. Garo ini pandisal. An usipon regarding sa confidential fund. So, iyo ini, bakulang ini, nagkapira lang ini sa mga sitwasyon kung na dapat tang paghurup-hurupan kung ano talaga, may pagmakulog kita, may paghiriras-hirasan kita sa tuyang pamilya. Kaya man, ang Sustainable Development Goals, number 16, Peace, Justice, and Strong Institution, nag-re-remind sa satuya na ang gobyerno, governments, civil society, and communities need to work together to find lasting solutions to conflict and insecurity. Strengthening the rule of law and promoting human rights is the key to this process, as it reduces the flow of illicit arms, combating corruption, and ensuring inclusive participation at all times. So, in-underline ko digdi ang combating corruption and ensuring inclusive participation of at all times. Dinhulita, garo iyon yan applicable sa satuya. I-combat or labanan ta ang corruption. So, paano ta ini malalabanan? Sa paagi, kan pag-examine. Sa paagi, individual works. Pag pinaggrupo ta yan, magkakaigwang significant difference o makakatao kita nin pagbabago sa satuyang banwaan. Iniman napaghurup-hurupan man kan sa simbahan, sabi kan PCP2, perhaps an even more fundamental aspect of our kahirapan is that poverty and inequality joined to the absence of reliable social services seem to be part of a self-perpetuating social system and political culture. So, ang rason kan sa tuyang kapag tiusan, iyo an inequality. Ini ninhuli sa self-perpetuating social system and political culture. Social system and political culture. Ano kaya ang nangyayari sa political culture kan Pilipinas? Ano ang saro sa mga kausa kan pagtios kan banwaan? So, ining hapot na ini sisimbagon ko sa pagkatapos kan sa tuyang commercial break. Yes, sir. Taud-taud pa da kita mga-commercial. Sabi ka not, continue ka lang, sir. Okay. So, ano ang mga kausa kan pagtios kan sa tuyang banwaan? So, ini nangungurog, napili ko ining tulod, ninhulita, tinawan sa nakita nin limitadong oras, baka kung i-enumerate ko ang kadakol na mga negatibong features of our political culture, baka maglampas kita. So kaya ilinimit ko lang sa tulong nangungurog na asin naobserbaran kong
kultura sa tuya. Inot an patronage politics, a politics of personalities, and politics of payoff. So, una, patronage politics. Ini, the politics of patronage consider the relationship between a public official and an ordinary citizen as that of patron and client relationship, master or servant relationship. So, kung ikatinabangan ko, dapat sa maabot na eleksyon, inaasahan ko an sa imong boto. So, rewards or development projects are distributed on the basis not of justice due to people, but on the basis of government officials' kindness and loyalty of the people to the public officials. So kaya, dai nawawara ang konsepto na pagkatapos kan eleksyon, minatatak kay mayor, minatatak sa mga politiko kung ano ang mga vote-rich places kan sa indang nasasakupan. And paka-identify ka ini, iyo ini ang mga nabibiyayaan. Inininhuli sa patronage politics. In addition, because political positions are treated like feudal properties, public funds are used by some officials as their own for personal or family interest. So, iyon na inian magkakuroniktahan. So, garubaga domino effect. Patronage politics, and then considering political position treated as a feudal property. So, habo mo nang itao sa iba ang posisyon na yan. And even worse, public funds are used by some official as their own. Mayo kitang pangundangan na maggasto ka yan. Dinhuli ta, naisipan ta na ini sa tuya na. Ninhuli ta, kita guminasto. Kan nakaaging eleksyon, dapat it's payback time. Okay? In fact, a political office is often treated as some sort of feudal title to be passed on from one generation to another. This is on the basis of so-called family dynasties. Siguro ko, iyo ini ang mga turn down or mga worst scenario. Kan sa tuyang political parlance. So, family dynasty. So, igwa kitang so ama, gusto, so agum, sunod, so amang aki, sunod, so mga makuapo, etc., etc. So, habunan nindang itao sa iba ang paggugobyerno. Ano kaya digdi sa paggugobyerno? Tagaro habunan nindang itao. Ano kaya nasiserbihan nindaan banwaan na nagtitingkalag sa inda? So, iyan ang patronage politics. Panduwa, Sir, ining panduwang Okay po. ini, magayon pa ining idiskutir mo ha. Ipadagos okay ta ini. Para sa talang ini. Hep, sandali lang kaibigan. Meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kuya na si Kong Joey Salsera. Ang idulukan masa, dainang iba yung Salsera. Panagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera.
Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, dako nang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Manlalako man taiyan si Kong. Joey! Ipinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre ang Filipino Elderly Week at wala nang mas gaganda pang regalo para kina lolo at lola kundi ang malusog na pangangatawan. Kaya samahan silang magpabakuna laban sa flu. Alamin ang schedule ng bakunahan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Pag bakunado, protektado. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development Bicol. Happy Elderly Week kasi maugmang daw sa inyo gabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado kasi protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para